Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Malik, Ya Qudus, Ya Salam, Ya Mu'min, Ya Muhaimin, Ya Aziz, Ya Jabbar, Ya Mutakabbir, Ya Qawi, Ya Bari, Ya Musawwir, Ya Ghaffar, Ya Qahhar, Ya Wahhab, Ya Razzaq, Ya Fattah, Ya Alim, Ya Qawi, Ya Basir, Ya Kafi, Ya Rafi, Ya Mu'iz, Ya Muzil, Ya Sami, Ya Badir, Ya Hakam, Ya Alim, Ya Latif, Ya Khabir, Ya Halim, Ya Azim, Ya Ghafur, Ya Shakur, Ya Ali, Ya Kabir, Ya Hafiz, Ya Muqit, Ya Hasib, Ya Jalil, Ya Karim, Ya Rafiq, Ya Mujib, Ya Wasi', Ya Hakim, Ya Wadud, Ya Majid, Ya Ba'id, Ya Sahih, Ya Haq, Ya Wakil, Ya Qawi, Ya Matin, Ya Wali, Ya Hamid, Ya Musid, Ya Mubdi, Ya Mu'id, Ya Muhyi, Ya Mumit, Ya Ham, Ya Qayyum, Ya Wajid, Ya Majid, Ya Wahid, Ya Samad, Ya Qadir, Ya Muqtadir, Ya Muqtadim, Ya Muakhir, Ya Awal, Ya Akhir, Ya Zahir, Ya Batin, Ya Wali, Ya Muta'ali, Ya Akbar, Ya Tawwab, Ya Muntaqim, Ya Afu, Ya Ra'uf, Ya Mu, Ya Walikram, Ya Musin, Ya Jamil, Ya Qani, Ya Muni, Ya Bani, Ya Dana, Ya Bi, Anu, Ya Hadi, Ya Badi, Ya Baki, Ya Wari, Ya Razi, Ya Sabur, Alhamdulillah.